Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Pemenana lebe bujur ikataken kami man bandu kekelengen kami, kekelengen Tuhan, si enggo reh ku channel YouTube kami enda, guna radu ras kita ersikap kerna Kata Dibata si bakal idengkehken kita i bas minggu enda. Ope denga kita ndengkehken kerna Kata Dibata i bas wari enda, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Bapa i bas wari si sendah enda, i ja kami enggo ngejapken keleng ras lias atendu si tetap nemani kami i bas kami mentasi wari-wari kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ate kami dengkehken sada bagin kerna katandu si jadi renungen kami i bas minggu enda. Bahanlah Tuhan Kesah Si Badia ringan i bas pusuh kami, seh maka ngasup kami ngaloken kerna katandu, ngasup kami ngantusisa terlebih-lebih ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngeranalah Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen PA Mamre GBKP guna tanggal 13 seh 19 Juni 2021 enda, ibuat i bas 1 Korinti 6 ayat 12, bage pe 1 Korinti 10 ayat 23 seh ayat 24. Pemenana lebe iogeken kami 1 Korinti 6 ayat 12, nina bagenda, "Banci jadi lit si ngatakenca, 'Bebas kap aku ngelakoken kai pe.' Payo nge min, tapi labo kerina erguna. Aku pe banci nge kukataken, 'Bebas kap aku ngelakoken kai pe,' tapi labo kupelepas kai pe engkuasai aku." E maka i bas 1 Korinti 10 ayat 23 seh ayat 24, bagenda nina Kata Dibata man banta, "Lit kalak ngatakenca, 'Kai pe banci ilakoken.' Tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ola ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban." Amin terjeng jenda si jadi renungen PA Mamre i bas minggu enda, si jadi tema man banta, kebebasen si ertanggung jabap. Tujunna lit dua, si pemena, gelah Mamre meteh pengajaren Paulus kerna kebebasen selaku kalak Kristen i bas muat keputusen ras erlagu langkah si mehuli, si peduaken gelah Mamre ngasup mereken prinsip-prinsip si payo man anak i bas makeken teknologi informasi. Perpulungen si kelengi Tuhan, mekatep i bas kita menghadapi sada tren si mbaru, ntah pe persoalan si mbaru, mekatep kita ragu ntah pe bimbang, apakah banci nge silakoken i bas kegeluhenta ntah lang. Misalna, dosa jelas sieteh maka e la banci silakoken kita. Tapi la kap denga sieteh, si mbaru reh enda banci ntah lang. Uga nge kira-kira arus kita bersikap i bas hal si mbaru enda. Jadi kepeken i bas abad si pemena, perpulungen i Korinti pe pernah ngenanami sada kebimbangen ntah pe kebingungen. E me si jadi persoalen i bas ia kerna pangan, kerna daging-daging si idayaken i tiga-tiga si buen asalna i bas korban persembahan i kuil-kuil berhala. Janah i bas paksa si e, kepeken menanggapi situasi si e, perpulungen bage pe kalak si erkiniteken, lit kepeken persoalen si muncul, si jadi penungkunen bage pe perdebaten i bas perpulungen i Korinti. Lit telu hal. Si pemena, banci nge kalak si erkiniteken ikut man daging si enggo ipersembahken ku berhala i bas undangen pesta kalak kafir? Si peduaken, banci nge kalak si erkiniteken nukur daging si enggo ipersembahken man berhala i tengah-tengah tiga, adi labo sieteh i ja nari kin asal usul daging e? Si peteluken, adi lit kenca tenah kerja man banta, ntah kade-kade si nenahken kita reh ku tengah-tengah jabuna, banci nge kita man daging kurban si enggo iolahna, si enggo ihidangken tuan rumah man bana e. Jadi, penungkunen si telu enda ndai ijabap Paulus alu mereken ayat pe-26-ken. Adi i bas bahasa Indonesia ngatakenca, "Bumi serta segala isinya adalah milik Tuhan." Jadi Paulus pe adi si oge kari mulihi i bas 1 Korinti 8 ayat 1 seh 13, i je kepeken lit kaitenna. E maka Paulus mereken telah-telah ntah pe menasehati kalak si erkiniteken si nggeluh i Korinti guna la man daging si enggo ipersembahken man berhala. Jadi kepeken lit telu prinsip si jadi pertimbangen adi si oge kari i bas piga-piga buku tafsiren. Lit telu prinsipna ndai. Si pemena, e maka pertimbangan motivasi. Kalak si erkiniteken harus menerapkan kasih sebagai prinsip tertinggi. Ertina Paulus pe menasehati kalak si merasa banyak tahu soal makanan yang dipersembahkan kepada berhala untuk tidak jatuh kepada kesombongan. Sebaiknya dia mengedepankan kasih demi mereka yang lemah pengetahuannya dan sebagai aplikasinya, yaitu dengan menahan diri untuk tidak makan di kuil penyembahan berhala. Ertina arus kita ngergai, arus kita tetap erkeleng ate, nandangi kalak si tetap denga atena la man kerna daging-daging berhala. E maka si peduaken pertimbangan secara teologis. I je si itekanken maka sada kap ngenca Dibata. Amin pe erbage-bage dibata-dibata si deban i doni enda, tapi sada kap ngenca Dibata si tuhu-tuhu, janah arah Dibata e ulu kerina si nasa lit. Tujun ras pengantara kehidupan si lebih berkuasa asangken dibata-dibata si isembah doni enda. E maka min pemahamenta, maka Dibata e me ngenca si jadi ulu si nasa lit. E maka si peteluken lit pertimbangan secara praktis. Ertina menekanken apapun yang dilakukan oleh orang percaya, khususnya yang berkaitan dengan makan daging yang dipersembahkan kepada berhala, jangan sampai menjadi batu sandungan bagi yang masih lemah atau para petobat baru. Ertina adi Paulus ngatakenca, secara bahasa Indonesia ikatakenna, segala sesuatu diperbolehkan, tetapi bukan segala sesuatu berguna. Segala sesuatu diperbolehkan, tapi bukan segala sesuatu membangun. Jangan hanya mencari keuntungan sendiri, tetapi juga memperhatikan orang lain. E maka i bas 1 Korinti 10 ayat 31 pe jelas ikataken Paulus, "Jika engkau makan atau minum, atau melakukan sesuatu yang lain, lakukanlah semuanya itu untuk kemuliaan Allah." E maka bahan renungenta pe situhuna, nasehat Paulus enda berpuncak kepada ajakan man kerina perpulungen i Korinti ras kita si nggeluh paksa genduari enda kerna kegeluhen sosial si pluralistis. Ertina, alu ngelakoken kai-kai pe kita enda guna kemulian gelar Dibata. Alu bage, kalak si deban si lit i sekelewatta pe banci memperoleh keselamatan karena kesaksian hidup yang kita pancarkan dan kita beritakan. E maka genduari si man sungkunen labo banci ntah lang. Labo boleh atau tidak, tapi si perlu man sungkunen, si perlu jadi pertanyaan, adi si lakoken, si belasken, si pan, si ukurken, si begiken, apakah hal itu memuliakan Allah atau tidak. Adi yakin kita enda mpermuliaken gelar Dibata, e maka terus lakoken. Tapi adi e banci erbahanca terjadi gesekan antara satu dengan yang lain, artina jadi batu sandungen si erbahanca la kita banci sikeleng-kelengen, adi la kita sikeleng-kelengen labo termulia gelar Tuhan, e maka pangen kita la ngelakoken si e i bas kegeluhenta. E maka perlu kita berdiskusi, perlu kita berkomunikasi, alu si e banci kari siidah pemahamen cara pandang kalak si deban, bage pe cara pandangta i bas kegeluhenta. E maka i bas Mamre sekali enda, iajuk kita meteh kebebasenta enda lit memang selaku kalak si erkiniteken, tapi ertanggung jabap kita man Dibata, e me guna mpermuliaken gelar Dibata. Kebebasenta e me ilakoken guna kemulian gelar Dibata. E maka arus pe kita i bas pengajaren man anak-anak, labo siban hitam putih, labo ini boleh, ini tidak boleh, ini boleh, ini tidak boleh, la soal si e si man ajarenken. Tapi mari bereken anak-anak kemudian mempertimbangkan dengan pikiran mereka, alu cara pandangna, apakah si ibelaskenna, si iukurkenna, si idadapna, si itatapna e mpermuliaken gelar Dibata atau tidak. Terlebih-lebih i bas pemakaian teknologi informasi yang menjadi berkat, erbage-bage banci sijumpai i bas media sosial. Apakah yang kita lakukan, yang kita like, yang kita share itu mempermuliakan nama Tuhan atau tidak? Enda me si jadi renungenta i bas wari si sendah enda. Dibata si masu-masu katana, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu i bas berngi enda, i ja kami enggo ibereken kesempaten guna menyadari kebebasan si rehna i bas Dibata nari si ibereken man kami, tapi kebebasan e labo bagi ate-ate kami, labo guna kesenangan diri kami, labo guna keuntungan diri kami saja, tapi kebebasan kami e ertanggung jawab man Dibata, e me guna mpermuliaken gelar Dibata. Ajari kami jadi kalak si erkiniteken, kalak si enggo ngaloken kebebasan, tuhu-tuhu tanggung jawab guna njagai kegeluhen, guna njagai kedamen ras kalak si lit i sekelewet kami. Kesah Si Badia nampati kami ngelakoken katandu enda i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin.